איר זאגט דאס ר' חיים, און איך וועל זאגן ווי די מאמע פלעגט זאגן, בעסער געפילטע פיש איידער געפילטע צרות. The B. Manischewitz Company, world's foremost matzah bakers, presents Nochum Stuchkoff in a new, fascinating and informative program based on the Yiddish language, its folklore and its folk ways, and entitled, As Mother Used to Say, or in Yiddish, ווי די מאמע פלעגט זאגן. ווי למשל פלעגט די מאמע זאגן, פון אלע מילכיגע מאכלים איז דאס בעסטע א שטיקל פלייש. און איך זאג, פון אלע מארצעפאנעס צו דער פרימארגעדיגער קאפי איז דאס בעסטע א שטיקעלע מאנישעוויץ American מצה. די מצה מיטן דעליקאטן אין מויל צוגייענדיגן טעם, וואס כראמשקעט זיך אזוי לייכט, וואס עסט זיך מיט אזא אפעטיט, כאטש דער אפעטיט איז גאר אומבויבעריג. איז דא א שטיקעלע פוטער, א שטיקעלע קעז, א שטיקעלע דזשעל אויפן טיש, איז מה טוב ומה נעים, באשמירט און עסט געזונטערהייט. טאמער חלילה נישט איז אויך נישט קיין אומגליק. מאנישעוויץ American מצה איז א מאכל פאר זיך אליין, אט אזוי ווי זי שטייט און גייט אן גארנישט. זי דארף נישט קיין טעם פארבעסערער ווייל זי איז דער טעם אליין. ווייל געבאקן פון די גרעסטע טעם ספעציאליסטן, די מאנישעוויץ מצה קאמפאני. ווי דענקט איר? דאס מיין איך אייך רב חיים. איך דענק אז איר וועט עס נישט מאכן בקיצור וועלן מיר היינט נישט פארטיג ווערן. זעט א צעטל שאלות וואס איר דארפט היינט ענטפערן. נו לאמיך הערן, וואס ווילן אידן וויסן? דאס ערשטע וויל א איד פון ברוקלין וויסן, פארוואס זאגט מען א קבצן אין זיבן פאות? אהא. איר געדענקט פעטערשי ווי אידן פלעגן זיך אמאל קלייבן אויף א יריד אין די גרויסע ווינטערדיגע פרעסט? דער גביר רב נתן פלעגט ארויפכאפן אויף זיך דאס טרויערנע פוטערל, פארבינדן מיטן גארטל, און ער איז פיקס און פארטיג. קיין פראסט וועט אים שוין נישט נעמען. דער קבצן בערל, ער האט אבער נישט קיין ווארעם פוטערל, פלעגט ער אנטון פון הינטן דער ווייב'ס שפענצער, און אויפן שפענצער ארויפשלעפן איין קאפאטע אויף דער אנדערער, יעדע קאפאטע דין ווי א שפינוועבס. זיבן קאפאטעס פלעגט ער אויף זיך ארויפשלעפן און פון אלע זיבן קאפאטעס פלעגט אים נעבעך ווארפן די סקאדוכעס פאר קעלט. און דערפאר מיין פריינט זאגט מען, א קבצן אין זיבן פאות. וואס נאך? א פרוי פון ברוקלין שרייבט, צו ווייסט איר נישט פון א שבת'דיגן מאכל מיטן נאמען גנב? איך געדענק דאס ווארט זאגט זי, אבער איך קען זיך נישט דערמאנען וואס דאס איז פאר א מאכל. דאס איז א מאכל וואס מ'קען זיך דערמיט נישט סמ'ען אפילו אינדערוואכן מיין ליבע פרוי. דאס איז א געפילט העלזעלע וואס מ'פלעגט פאררוקן אין טשולנט. דער טשולנט איז ווי דער שטייגער א גרויסער, דאס העלזל א קליינס, פלעגט עס דארטן פארפאלן ווערן אז מ'פלעגט עס נישט ארויסזען. און אז די מאמע פלעגט עס סוף כל סוף געפינען פלעגט זי זאגן, אט איז ער דער גנב. ווייטער. א יונגערמאן פון די בראנקס וויל איר זאלט אים זאגן, ווי זאגט מען אויף אידיש he gives himself airs? With pleasure my boy, די מאמע פלעגט זאגן ער מאכט דעם אנשטעל פון עפעס רעכטס, זי פלעגט אויך זאגן ער מאכט די פאריע, ער מאכט די פאנפע, ער שטעלט זיך אין פאסאן, ער שטעלט זיך אין פלאר, ער דרייט זיך אויפן קארעק, אויפן קנאפל, ער קנייפט די באקן די פארב זאל שטיין, איר ווילט נאך קען איך אייך גיבן נאך. ס'וועט זיין גענוג. א איד קענטיג זייער א בייזער שרייבט. איר זאגט אז אידיש איז א רייכע שפראך. אנו לאמיר זעהן, וויפיל נעמען האט איר אין אידיש פאר בלומען? בייז האט איך נישט רבי איד ווייל מיט בייזן וועט איר ביי מיר גארנישט אויספירן. ערשטנס לאמיר ביידע האבן די גוטע יארן וויפיל נעמען מיר האבן אין אידיש פאר בלומען. צווייטנס לאמיך אייך קודם כל געבן א קליינע לעקציע אין באטאניק. בלומען מינים מיין פריינט זענען פאראן אין די שווערע טויזנטער, יעדער בלום האט איר וויסנשאפטליכן נאמען אין לאטייניש. דאס פאלק, יעדעס פאלק, ווייסט בלויז ווי אנצורופן א נישטיגן טייל פון אט דער גרויסער צאל בלומען, פאר וועלכע זיי האבן באשאפן זייער אייגענע פאלקס-נעמען. עס איז אמת אז מיר אידן האבן ווייניגער פאלקס-נעמען פאר בלומען ווי אנדערע פעלקער, איז האט אבער אין זינען מיין פריינט די באדינגונגען אין וועלכע מיר אידן האבן געלעבט. ווען האט א אידיש קינד געזעהן א בלימל פאר די אויגן? א מיידל, ווען זי איז געגאנגען מיט דער מאמען קלייבן יאגעדעס אין וואלד. א יונגל, ווען ער איז געגאנגען פרייטאג זיך באדן מיט די חברים צום טייך. איז צו וועלכע גוטע יאר האבן מיר געדארפט נעמען פאר א זאך וואס מיר האבן קיינמאל אין די אויגן נישט געזעהן? פאר potatoes האבן מיר געשאפן נעמען, ווייל דאס האבן אידן געדארפט, און וויפיל נעמען? קארטאפל, קארטעפלעס, בולבעס, ערדעפל, זשעמיקעס, יאפקעס, באראבאלעס, גרעלן, גיידאקעס, באלאבאנעס, מאנדעבורקעס, סקאראספייקעס, אבער בלומען? וואס פאר א מחותנים זענען מיר געווען מיט בלומען? אבער פונדעסטוועגן, כדי איר זאלט שלאפן רואיג רבי די נאכט, וועל איך אייך אנרופן אפאר נעמען פון בלומען. טולפע, פיאלקע, רויז, ליליע, איריס, נעלקע, קאָרנבלום, ווינטגלעקל, מײַגלעקל, גראַמאָפֿאָנדל, שלאָפֿמיצל, כריזאַנטעמע, שלענדערל, מאַרגאַריטקע, פֿאַרגעס מיך נישט, אָדער געדענק מירל. איך וועל אײַך אַפֿילו געבן עטלעכע נעמען פֿאַר איין בלימל. חנה'לע סעגעלעך, ברידערל שוועסטערל, אמנון און תמר, טאטעלע מאמעלע. איר ווייסט וואס דאס איז פאר א בלימל? דאס איז דאס בלימל וואס מען רופט אין ענגליש pansies. וואס נאך ווילט איר? איך וויל גארנישט, נאר א איד פון די בראנקס וויל וויסן, ווען זאגט מען אז ציבעלע איז ציבולע איז קנאבל קנאבולע? אה. אט דאס ווערטל מיין פריינט געהערט צו דער קאטעגאריע מיסאינטערפרעטאציע, דאס הייסט שלעכט פארטייטשן. און דאס ווערטל כאראקטעריזירט אן עם הארץ וואס איז שטומפיג אויף פירוש המילות נישט פאר אייך געדאכט און מאכט זיך זיינע אייגענע טייטשן. אז ציבעלע איז ציבולע איז קנאבל קנאבולע. אז ביי עגלה איז א וואגן איז זי בזמן קרוב א שליטן. און נאך א ווערטל איז פאראן וואס בעט זיך ממש אז מען זאל דערציילן דעם אנעקדאט אויף וועלכן עס איז באזירט. הערט. א ישיבניק, אדער ווי עס הייסט ביי אונז אין אמעריקע א farmer, האט מיטן שטעטלשן בעל עגלה געשיקט צו א אידן אין שטעטל א קעסטל אייער, eggs, און צוגעלייגט א בריוועלע, ר' משה, איך שיק אייך לאה אייער. דער איד ליינט איבער דאס בריוועלע און קראצט זיך אין דער פאטילניצע, לאה אייער? וואס זאל דאס מיינען? מיטאמאל גיט ער זיך א פאטש אין שטערן, שוטה וואס איך בין! וואס טראכט איך? לאה איז דאך 36, למד איז 30, א' איז איינס, און ה' איז פינף, צוזאמען 36. האהאהא א בעלנות פון א ישיבניק צו שרייבן בגימטריא. דער איד עפנט דאס קעסטל און הייבט אן ציילן די אייער, ווערט אים פינסטער אין די אויגן. 13 אייער. וואס טוט זיך דא טראכט ער, נישט אנדערש נאר דער בעל עגלה האט געמאכט א קראץ אין די אייער. לויפט ער אריין צום בעל עגלה מיט א געוואלד, גנב, zbrodniarz! שוין זאל מיר זיין די אייער, ער האט מיר געשיקט 36 אייער און איך האב בלויז 13! און ריקט אים דאס בריוועלע אונטער דער נאז, נא זע, אט שרייבט ער בפירוש אז ער שיקט מיר 36 אייער! דער בעל עגלה קוקט אין בריוועלע, הייבט די בארקעס און ווייסט נישט וואס צו זאגן. מאכט זיך אז גראד איז ביים בעל עגלה דאמאלס צוגאסט זיינער א פריינטל א ישיבניק אויך, און יענער מאכט לאזט מיך זעהן דאס בריוועלע. ער נעמט דאס בריוועלע, גיט אליין, און צולאכט זיך דאס גרעסטע געלעכטער, ווער איז אייך שולדיג, זאגט ער צום אידן, אז איר פארשטייט נישט קיין לשון קודש? וויפיל מאמעס האבן מיר אידן? נישט פיר? שרה, רבקה, רחל און לאה, הא? וויפיל אייער האט איר? 13? שטימט דער חשבון? שרה איז 10, א יא? איז רבקה 11, רחל 12 און לאה 13. אט פון דאנען ליבע אידן שטאמט דאס ווערטל אז שרה איז 10 איז רבקה 11. איך שלאג אייך איבער די רייד, איר זאלט האבן נחת און פרייד. פון דעם ווערטל האט איר אמאל געהערט? ביי א גוטער גאספאדיניע איז תמיד פול די סקרין. איי גנב גנב געהערט? איך האב נארוואס געטראכט דערפון. ווי גוט מיר איז וואס דער אין הימל האט מיר באשאנקען מיט א גוטער גאספאדיניע, וואס ביי איר איז תמיד פיל אויב נישט די סקריניע איז דאס שפייזשענקל. אט קום איך למשל איצט אהיים נאך מיין שווערער הארעוואניע, שטייט אלץ גרייט אויפן טיש, דאס פיינע שטיקעלע שמאלץ-הערינג מיטן גוטן שטיקעלע מאנישעוויץ מצה צוצובייסן, דאס פיינע און, אוי וויי איז מיר, טייער שטיקעלע פלייש, די מחיה'דיגע זופ, און אחרי ככלות הכל, דאס שמעקעדיג גלעזל טיי מיט די טעמ'דיגע ביסקוויטלעך פון מאנישעוויץ מאננע מצה, איי וויי. איך ווייס נישט ווי איר רב חיים, איך בין א פארברענטער חסיד פון מאנישעוויץ מאננע מצה. איך האלט אז דאס איז די קרוין פון זייער פראדוקציע, אז ווייטער ווי מען זאגט גייט עס שוין נישט. איך וואלט ספעציעל צוליב זיי באשאפן א שפריכווארט וואס זאל גיין אומגעפער אזוי, צו בארשט באדארף מען נישט קיין ציין, צו ציבעלע קיין כריין, אבער אן מאנישעוויץ מאננע מצה קען מען זיך נישט באגיין. ר' נחום, איר פארגעסט ווי איר האלט אין דער וועלט. גערעכט גערעכט מיין פריינט. ווייטער, וואס נאך ווילן אידן וויסן? א איד אש פון פילאדעלפיע וויל וויסן דעם פשט פון אט דעם ווערטל, אז ס'קומט פון א קאץ מאכט עס מיאו. דער פשט מיין ליבער איד איז אז דאס עפעלע פאלט נישט ווייט פון ביימעלע, jaki tatko taki dziecko, ווי די גענז אזוי די גריוון, אז די מאמע איז א קי איז די טאכטער א קאלב, אז דער טאטע איז א לץ איז דער זון א פאדלע. איר האט נאך? אז איר וועט מיך נישט אפשטעלן רעד איך אזוי ביז קרישמע ליינען. שטעל איך אייך אפ און ביט ביי אייך איר זאלט ערקלערן א אידן פון לאנג איילענד דעם פשט פון דעם ווארט, אריינגעפאלן ווי א יוון אין סוכה. צו מיינט עס דאס זעלבע ווי עס קלעפּט זיך ווי אַן אַרבעס צום וואַנט? ניין, מיין ליבער איד, עס מיינט נישט דאס זעלבע. עס קלעבט זיך ווי אן ארבעס צום וואנט זאגט מען וועגן זאכן וואס האבן נישט קיין שייכות איינס צום אנדערן, ווי למשל, עס איז גראם שטראם, מאך מיר א לעטניק, עס איז א משל געגן א טארבע פלעקער, הער א משל, אודי אין באד, שמיץ אין יאנאוויץ, און אזוי ווייטער. אריינגעפאלן ווי א יוון אין סוכה מיינט ווען יענער פאלט דיך אריין אומגעריכט אין די רייד אדער אין אן אקציע, אין א טואונג. אט זענען ווערטלעך פון דעם מין. סבוכטע באראכטע. ער איז דא. גוט מארגן יום גוט יום טוב, אט האסטו דא די אנדערע טעג יום טוב, בוטש בערל און פאמויניצע, און אזוי ווייטער. א פרוי פון ברוקלין פרעגט, איך האב אמאל געהערט ווי מיין באבע פלעגט זאגן, אדם א מענטש, קאטשקע דריי זיך. וואס באדייט עס? דאס ווייסט איר נישט? shame on you. דאס זאגט מען ווען מען ווייזט ארויס צו עימיצן ביטול, גרינגשעצונג, ווי מען קוקט אויף יענע פון אויבן אראפ, דאמאלס זאגט מען, נו, אט האסטו דיר, ווער עס רעדט, אויך א מענטש, אויך א באשעפעניש פון גאט. אדם א מענטש, קאטשקע רוק זיך. אדם א מענטש, קארפעט בגד, און גרויפן מיט בולבע אכילה. וואס נאך? אט קומט זייער א טשיקאווע פראגע. א פרוי פון מאנהעטן שרייבט, פאראן א אידיש ווערטל, גוט מארגן געלע רעטעך טראג איך. ווען זאגט מען עס און פון וואנען שטאמט אה. פאר דאס ווערטל מיין ליבע פרוי באלאנגט צו דער זעלבער קאטעגאריע פון אז ציבעלע איז ציבולע איז קנאבל קנאבולע. אבער דארטן האט ער אייך שלעכט פארטייטשט, דא האט ער שלעכט פארשטאנען. און כדי עס צו מאכן נאך קלערער פאר אייך, לאמיך אייך געבן דעם אפשטאם פון וואנען עס שטאמט. שטעלט אייך פאר א סצענע. א פרימארגן אין א ליטוויש שטעטל. דער פראסט ברענט. אויפן מארק באגעגענען זיך צוויי פארשוינען. א איד וואס גייט אין בית מדרש אריין דאווענען, און א אידענע וואס טראגט א רעטעך וואס זי האט נארוואס איינגעהאנדלט ביי א זיצערקע. די אידענע הייסט געלע, און איז נישט פאר אייך געדאכט טויב ווי די וואנט. מאכט דער איד. גוט מארגן געלע! וואס זאגט איר א טאג? וואס איך טראג? א רעטעך טראג איך. קושט מיר אין שטערן! מיין מאן האט עס האלט מיט סמעטענע. פארשטאנען? ווען איר רעדט צו עימיצן און יענער פארשטייט נישט וואס איר רעדט, איר רעדט צו אים בוידעם און ער ענטפערט אייך קלאץ, זאגט איר צו אים, גוט מארגן געלע, רעטעך טראג איך. ווייטער. אויף ווייטער האב איך מורא האבן מיר שוין קיין צייט נישט. זע ווי שנעל די צייט איז אדורך און איך האב זיך ערשט צעווארעמט. נע, פארפאלן וועלן מיר דאס איבעריגע מוזן איבערלאזן אויף איבער אכט טאג אם ירצה השם אז גאט וועט שענקען דאס לעבן. און ביז דאמאלס האט איר ארבעט אידן, שרייבט בריוועלעך און פרעגט וואס איר ווילט און איך וועל אייך ענטפערן. און למען השם, די בריוועלעך זאלן זיין ריין געשריבן און קלאר. און קלאר דארף אויך זיין דער אדרעס. בי מאנישעוויץ פראגראם, station WEVD ניו יארק. און ביז דאמאלס, ווי די מאמע פלעגט זאגן צום געזעגענען, א גוטן טאג אידן, און נישט געזארגט, גאט וועט העלפן. אוי ווי העלפט נאר גאט ביז גאט וועט העלפן. You heard Nochum Stuchkoff in the first of a series of new, fascinating, and informative programs based on the Yiddish language, its folklore, and its folkways, and entitled, As Mother Used to Say. This program is brought to you with the compliments of the B. Manischewitz Company, world's foremost matzah bakers. Join us next week at the same time for another of these interesting programs.